Job bung 17. Ka lungsim hihgawpin a om a, ka nite a bei a, kei adingin han masain a om hi. Ka kianga musit mite a om taktak ua, a hehna uah ka mit a om gige hi. Tuin thuchiam hon piain, nangmah toh kei adingin mohkhu hong hiin, kei toh khutte di beng ding kua a om a, theihsiamna akipan lungtang uh na sel ngal a, huaiziakin amau na hihlian kei ding hi. Kuapeuh mat dinga lawmte hek a, a neih leh lam tan tum mi, a tate nangawn mit a zuau suak ding hi. Mitte houlimna dingin a hon bawl lai a, huchiin tangpi kih ka hong hita hi. Lungkhamna ziakin ka mit leng a mial a, ka hiangte tengteng limliap bang ahi. Midikten hiai ah lamdang a sa ding ua, mihoih Pathian limsak loute dou dingin a kitok thou ding. Himahleh midiktat a lampi ah a pang zouzou dia, kuapeuh khut siang neite a hat semsem ding uhi. Himahleh hong kik un, na vek un, tuin hong un, huchiin na lak uah mipil ka mu kei ding. Ka nite a bei ta, ka thiltupte a segawp ta hi. Ka lungtang ngaihtuahte tanin zan sunin a kheng ua, khovakin khomial a naih a chi uh. Ka inn bangin Sheol en leng, khomial ah ka lupna phah ta leng. Siatna kiangah ka pa na hi chi leng, tangtel kiangah ka nu leh ka sanggamnu na hi chi leng, huchi hileh ka lametna koi ah om ahia? Lamet nei hileng kuan a hon musak dia? Sheol mundaite ah paisukin leivui ah ka kikhawm ding ua a diam?